Anggota DPRD Banjarmasin menggelar penelaahan wan aspirasi masyarakat untuk masing-masing daerah pemilihan anggota DPRD Banjarmasin reses masa sidang 1 tahun 2025 malam Jumat 27 Februari 2025. Dalam reses nang diselenggarakan di Jalan Salatiga RT 34, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah, warga pun menyampaikan berbagai permasalahan di lingkungan mereka. Di antaranya minta dibuatkan hidran banyu, gasan penanggulangan kebakaran, serta pembangunan jumbatan. Anggota DPRD Banjarmasin Muhammad Faisal Haryadi menggelar penelaahan wan aspirasi masyarakat untuk masing-masing daerah pemilihan anggota DPRD Banjarmasin reses masa sidang 1 tahun 2025. Dalam reses yang diselenggarakan di Jalan Salatiga RT 34 Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah, warga pun menyampaikan berbagai permasalahan di lingkungan mereka. Di antaranya minta dibuatkan hidran banyu, gasan penanggulangan kebakaran, serta pembangunan jembatan. Mengajukan usulan khususnya di lingkungan Batu Benawa itu pernah kita usulkan itu hidran untuk selingkungan Batu Benawa. Jadi kalau itu kita usulkan, kita kan tidak perlu menuliskan panjang lebar dan lain sebagainya, tapi salah satu di lokasi Batu Benawa mungkin ada hidran yang tersedia karena di sini ada Saga dan ada Benawa. Nah, jadi mudah-mudahan itu dapat membantu bila terjadi sesuatu yang darurat. Nah, itu permohonan kami dan mungkin itu kalau tidak salah pernah kita usulkan beberapa pertemuan reses yang sebelumnya. Nah, di sini kebetulan ada yang baru. Mengusulkan jembatan di tempat yang berada di lingkungan Salatiga RT 045 RW. Menanggapi permasalahan ini, anggota DPRD Banjarmasin Muhammad Faisal Haryadi, wayah takuan di Prima TV, memadahkan Banjarmasin sangat rawan dengan musibah kebakaran. Walaupun di Banjarmasin hampir di setiap gang memiliki pemadam kebakaran, kalau kada didukung dengan ketersediaan hidran, tentunya sangat menghambat kinerja relawan dalam memadamkan kebakaran. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun berharap sumber-sumber banyu berupa hidran ini menjadi prioritas bagi pemerintah kota. Nah, kemudian ada beberapa masyarakat yang menyampaikan bahwa memang di Banjarmasin ini kan rawan kebakaran. Nah, pompa kita cukup banyak, pemadam kita cukup di mana-mana, gitu kan, setiap RT bahkan ada pemadam. Nah, berharap memang sumber-sumber air ini bisa menjadi skala prioritas pembangunan oleh pemerintah kota. Misalnya pembangunan hidran, gitu, kemudian selain hidran juga umpamanya katakanlah ada apa, parit atau sumur-sumur yang bisa diolah oleh pemerintah, nah, sehingga pada saat ada kebakaran di lingkungan itu bisa menjadi pertolongan pertama pada saat terjadi kebakaran di Muhammad Faisal Haryadi menyatakan ada beberapa usulan nang sebelumnya disampaikan warga, nang kaya perbaikan jalan lingkungan hingga jumbatan nang hingga wahini masih belum diperbaiki dikarenakan keterbatasan anggaran. Diharapkan nantinya menjadi skala prioritas pemerintah kota dalam pembangunan di Kota Seribu Sungai ini. Nah, kemudian di Banjarmasin Tengah ini juga ternyata belum 100% yang disampaikan oleh pemerintah kota terdahulu, bahwa seluruh jalan lingkungan, kemudian jalan-jalan di lingkungan masyarakat ini yang rusak gitu kan. Nah, ternyata masih saja ada jembatan yang masih belum diperbaiki, kemudian ada beberapa jalan yang harus segera dilakukan perbaikan karena terjadi banjir, calap atau tergenang, khususnya di daerah-daerah pemukiman warga, seperti halnya di sini di RT berapa? 43 ini ada jembatan yang cukup vital menyambung ke arah pasar Soka Permai. Nah, itu juga sudah sangat rawan, sudah beberapa kali usulkan melalui apa namanya, reses juga sudah kami sampaikan, tapi masih belum dilaksanakan oleh pemerintah kota, mungkin karena anggaran, kemudian skala prioritas dan sebagainya. Kami berharap bahwa apa-apa yang sudah disampaikan masyarakat melalui reses dewan ini menjadi skala prioritas pemerintah. Artinya, apa namanya, tidak ada alasan untuk bisa menunda ini karena ini memang urgent, apa yang disampaikan oleh masyarakat ini juga menjadi perhatian pemerintah.